Kardom, pini Karbi Prime Time arjutha angton pen. Borjan constituency keparlo Teking Ingti arong non puta kachingthur avarsai longdundelang pu rat atum kaningri. Teking Ingti arong pini arni anta mesen kacheleng atovar ave. Ingthirjir kejun alang avarsai ave. PMAY-G ahemso pen anparta akaprek kaprek kachingthur amo longdundelang pusi rong asar lapen KSA Bokajan District Committee ameiphu Raju Engleng, chunbang Desoi Teron, Gandhipur KSA Unit achunbang Sonju Teron lapen ari sangho atum pen pachinipon. Anparta halaso arong kejun alang aphan ringvel isivet pensi don 25 sose arat atum kejun lapen chinglu chingthipon anparta alang ta ingthir doide pusi pherangke angno pachinidun. Pinpurmi kedamtang 1952 aningkan pen Karbi Anglong Autonomous Council nangcharibom vangbomsi pining 2023 mate ningkan 70 chokdet aphi ta kachingthur amo chetheklongle puke isi nanghumeme binong pusi cheroktok arat atum ningje rinti. Adunthu rong asar lapen KSA atum prapjin pen kachingthur pipon nangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachiningri pado. Si, nangtum channel aphan tumi kardom pajirlo. Nelitum Karbi Lo Charli Asong Bokajan District Committee pen labangso Nihang Terang lapen Teking Ingti arong, labangso arong Karbi Anglong Autonomous Council longdet pen sitame ladak labangso arong kachehelat, non an sitame sangti mute nangklong klenang lapen arlong ipum tame nangklong klenang. Lasi labangso arong arvejanglo pulo tangte monit atum labangso arong rongni rongthom arat atum kachehelat kesung lapen kasiksak lapuson keso ke-un-e lahai kedo sitame hospital kachepon aphan sitame alanglitum akesung thepik theklong. Lasi nelitum pini ladak nangkahumri abangke lapusonlo, lasi Karbi Anglong Autonomous Council CM pen danglok, EM pen danglok lapen Borjan EM aphan sitame chiningrilo je labangso arong sitame arlong matangte la kopilo sand graveling anke labangso arong nangkepi aphan sitame neli chiningriponlo. Lapen labangso arong ladak ko-an ma kachingthurdun nangji ason sitame chingthurdun ave, athe ladak hemso isi sitame nanglelelang lapen kejun alang pusitame ladak theklongle nelitum. Alangtum rong isi pen chipiduk pen pukuri lapuson dong arai ason chuhutpo, lasi labangso alang si non tame junbom matangte chora bom non sitame nangtum theklongji non tame anak helo ladak meter 500, meter 300 matangte meter 200 lapusonsi sarpimar aphu reng parpon king pen keroipon lahai tame jinso meme. Lasi lahenlo Karbi Anglong Autonomous Council aphan tame labangso Borjan area lapen ladak kopilo Nihang Terang lapen dak Teking Ingti arong along sitame dak nangkahumriji aphan, matangte nangkelangji aphan sitame chiningriponlo hangponlo tame KSA Bokajan District Committee ahin pen. En lapen nanglirong amen chethan-ik tha. Neli men ke Kang Ingti, nelirong ke Teking Ingti arong. Nangli ladak agaonbura iklo kadi? Oh, kalang iklo sir. Nanglirong along ko-ansi kachingthur ma chingthurthe ma laso aputhak nangli toi the chethan-ik tha te. Nelirong ke non mat ke chingthur ke theklongledetlo jo, mane hala penang kenelo la kejun alang ta sorkar penang pita, la isi kata alang ta puding haklo jo. Te la tovar kedam kevang tovar ta bida avedetlo jo. Tangte hala rong isi pen la ring isi laso abangke nangtum ke don ko-an aphai si kejun-iklo laso ring alang ke? Mane kejun ke ahut pen lang kedo ahut ke la rong isi ta junlo, ahut la non lang kekom ahut ke pini apukhuri ason chuhutsi lasonsi kejunlo. Te lapen kaprek kaprek hemso tangho, ajat tangho pu kelong mane longdun ne? Aphrang ahut la pini asap sap kekim la non ke nanglelelang, halaso ke ne la, hala ta kalang la, la asar nungdip chotpo arpong ave ya. Lapen non nangleji pusi pu la, kopane nangle ne nangle ne. Te la barpi barso chiti hemso heihui ta longdunde ma? Oh, long, longlo sar la ke. Oh. Long. Karbi Anglong Uttar Borbil along kebi Bongo Bhumi kehang amei along Jengkha Baithalangso pen chenglok Assam ahavar penang an adim penta chetongdun pusi KAT News along birta nangpale. Bangladesh pen kevang atum Bangladesh along kedo district chokphar alongsi Bongo Bhumi seng nangji pu ameipi Nonhetjong Howraghat Subdivision arlo Uttar Borbil along padopon. Laso aklong alam kachingvai amei along Bongo Sena atiri amei, ameiphu Gundhar Das, Ronthama ahin kelang Narayan Das, East Karbi Anglong District Committee akongchunbang Nakul Das, pachethang chunbang Anup Das atum chetongdun. Alanglitum kaningje ateng ke Bangladesh along kedo Khulna, Barishal, Faridpur, Kushtia, Jashore lapen Patuakhali district throk pharlomsi Bongobhumi kechengji aphan 1982 aningkan pen Bongobhumi kehang pangchenglo pusi Bongo Sena asongja atum pachetakpon. Rajagaon বুধালাংচু মাধ্যমৰ যে বৰবিল, বৰবিলৰ পৰা আহিছোঁ, কচুৱা থানা, নগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্ট। মোৰ নাম গুণধৰ দাস। আপুনি কি পদবীত আছে? মই প্ৰেচিডেণ্ট পদবীত আছোঁ, হয়। চেণ্ট্ৰেল কমিটি অসমৰ ভিতৰত। হয়। মেইন উদ্দেশ্য হ'ল কি, আমি বংগ সেনা কৰাৰ উদ্দেশ্য, আমি বাংলাদেশৰ ছখন ডিষ্ট্ৰিক্ট আমাৰ দাবী। খুলনা, যশোৰ, ফৰিদপুৰ, কুষ্টিয়া, বৰিশাল, এই ছখন ডিষ্ট্ৰিক্ট, পটুৱাখালী, এই ছখন ডিষ্ট্ৰিক্ট আমাৰ বংগ সেনাৰ দাবী। কিয় দাবী? আজি আমি অখণ্ড ভাৰতৰ মানুহে আছিলোঁ, যিকোনো কালবশত ভাৰতখন স্বাধীন হ'ল 1947 চালে। স্বাধীন হোৱাৰ পাছতে মুছলমানকেইটাকে পাকিস্তানখন বিভাজিত কৰি ভাগ কৰি লৈ গ'ল। তাৰ পিছতে আমি পৰি গ'লোঁ ক'ত? পূৰ্ব পাকিস্তানত। পূৰ্ব পাকিস্তান পৰা পাছতে যিকোনো তাণ্ডৱ হৈ, যিকোনো আমাৰ হিন্দু মানুহৰ তেজ দি পেলাই এই বাংলাদেশখন স্বাধীন হ'ল আপোনাৰ শ্বেখ মুজিবুৰ ৰহমানৰ আমলত। তাৰ পিছতে গৈ থৈ আমি তাতে থাকিব নোৱাৰিলোঁ, বহুত অত্যাচাৰ, লাঞ্ছিত, গঞ্জিত পালোঁ। পাই পেলাই আমি থাকিব নোৱাৰাত নিজৰ জান বচাবৰ কাৰণে এই ভাৰতত পলাই আহিব লগা হৈছে। ইয়াৰ কাৰণে আমি ভাৰত চৰকাৰৰ ওচৰত যে জনাওঁ যে আমাৰ সেই দেশখন, ছখন ডিষ্ট্ৰিক্ট আমাৰ ছেপাৰেট লাগে, কাৰণ মুছলমানৰ লগত আমি আগতো থাকিব পৰা নাই, এতিয়াও থাকিব নোৱাৰোঁ। গতিকে এই ছখন ডিষ্ট্ৰিক্ট যাতে আমাক ছেপাৰেট আমি পাওঁ, এয়াই আমি ভাৰত চৰকাৰৰ ওচৰত আমি ওজৰ আপত্তি। সংবাদমেলত মই অলপমান ক'বলৈ বাধ্য হৈছোঁ। হয়। আমি অখণ্ড ভাৰতৰ সেই মানুহ, গতিকে এতিয়া পূৰ্ব পাকিস্তান, এতিয়া বাংলাদেশ হৈ গ'ল। গতিকে জয় বাংলা হোৱাৰ পিছত আমি অত্যাচাৰ হৈ পেলাই ভাৰতৰ বুকুত আমি আশ্ৰয় ল'বলৈ বাধ্য হৈছোঁ। গতিকে আমাৰ ইহে আবেদন ভাৰত চৰকাৰৰ প্ৰতি, অল বিশ্বৰ যিকোনো ৰাষ্ট্ৰৰ প্ৰতি আমাৰ আবেদন যে আমাক যদি সুৰক্ষা দিয়ে, ইমান দিন দি আছে আৰু ভৱিষ্যতে দিব বুলি আমি আশা কৰোঁ। আমাৰ যিমান দিনলৈকে আমি আমাৰ এই বংগভূমি ৰাষ্ট্ৰখন আমি স্বাধীনভাৱে নাপাম, ইমান দিনলৈকে আমাক যাতে চৰকাৰ বহন কৰি থাকে, এইটোৱে আমাৰ আবেদন, এইটো আমাৰ এই বংগ সেনাৰ আবেদন। Bokajan Subdivision keparlo Dillai along raikom atum kuti 18 amoi araki ahormu nepdunlong pusi birta ripponlong. Manipur pen kevang vo kevan a-Bolero pickup amotor aphan Dillai along raikom atum khangdunsi arlo pen kuti 18 amoi araki ahormu nepdun. Laso araki ahormu amen brown sugar lapen lin kethom soseji pusi raikom pen pachini. Araki ahormu kevan abangphu atum amen Borpeta asor Gulab Khandekar lapen Borpeta arong thakthak Sahanur Mir pusi pangthekdun. Laso alam karjulong pen Karbi Anglong SP Sanjeev Kumar Saikia alanglita adim along palidunlo. Sir, drugs ধৰিছিলে, কেনেকে ধৰিলে? হয়, ইয়াত এটা ডিলাই থানাৰ আণ্ডাৰত নাকাত আজি সন্দেহজনক অৱস্থাত এখন বলেৰ' পিকআপ ভান পোৱা গৈছিলে। আৰু সেইখন ইয়াৰে যিটো টীম আছে, সেইটো টীমে চেক কৰোঁতে ফ্ল'ৰত মানে আৰ্টিফিচিয়েল কনচিল চেম্বাৰ বনাই অনা অৱস্থাত 286টা চাবোনৰ কেছ, তাৰ ভিতৰত হেৰইন বুলি সন্দেহ কৰা হৈছে, ধৰা হৈছে। প্ৰায় 3.5 কিলো ওজনৰ আমি হেৰইন জব্দ কৰিবলৈ সম্ভৱ হৈছোঁ আৰু দুজন ব্যক্তি এই সম্বন্ধে এৰেষ্ট হৈছে। ছাৰ, ক'ৰ পৰা আহি আছিলে আৰু ক'লৈ? মণিপুৰৰ পৰা আহি আছে, বাকী তদন্ত এতিয়া চলি কিমান আছে। টকাৰ মূল্য হ'ব ছাৰ এইখিনি? মূল্যটো নিৰ্ধাৰণ কৰিবলৈ এতিয়া এই সময়ত দিগদাৰী, কাৰণ চবৰে ভেলুৱেশ্যন বেলেগ বেলেগ। তথাপিও এৰাউণ্ড 17-18 কোটি টকাটো মাল হ'ব লাগে। ছাৰ, যিহেতু দেখা গৈছে যে গাড়ীখন পূৰ্বতেও ব্ৰইলাৰ কঢ়িয়াই অনা কামত ব্যৱহাৰ হৈছে, কিন্তু গাড়ীখনত ছাৰ পূৰ্বতেও এনেকে সৰবৰাহৰ কিবা সন্দেহ আছে নেকি? থাকিব পাৰে, সেইটোতো তদন্তৰ সময়ত এইবিলাক গম পাব। ঠিক আছে। Pini Karbi Prime Time ke lapu-ansi kangton poiklo, dome thakme, kurvangthu.